So this video is for my people, my Naija people, my African people wey dey live for abroad. Abeg, if you notice any sign for your partner body, any sign wey show say something no dey okay for up there, maybe depression, anxiety, or e dey think of how to kpai his or herself, e wan kick the bucket by himself, e wan join the spirit world when the spirit never call am, abeg, make una no dey press am down. Make una no dey reason am say na because of money, na money wey e no dey, we go make am. Most times o, no be money be the problem o, because people wey get money woto woto, dem dey face this kind situation or this kind health problem. If you see say no be once, no be twice, no be even the third time wey your partner dey talk say he wan kick bucket by himself, or the kind things wey dey come out for him mouth na words wey strong. For this obodo oyibo, people dey wey dey handle such situation. Make una no dey suppress am down, especially if e dey come from your husband. If anything happen to am tomorrow, na you wey be wife, na you go collect woto woto. You know, as an African person, person no dey kpai make e no be say na person kpai am, and especially if na man wey get wife, the first suspect na him wife. So if you get husband wey dey drinking, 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 if you get husband wey dey sometimes dey tell you say, "You see this window, hammer, hammer, hammer," you finish am. Hammer what? Jump over. He say he wan cross over. And this thing no be once, no be twice wey e take dey talk am. And you dey abroad. Una say una dey integrate. Una no dey integrate properly. Call your social worker. This one no be say na money wey you no get na e dey cause am. Na problem, na mental health problem dey grow. Call your social worker. Report say, "See wetin dey go on with my husband." Because that your husband, he need help. May God not let bad thing happen. They go follow you by your kpekus hair. That time you come dey say, "Had I know, had I know." Now wey had I know never join. Before any small quarrel, your husband dey tell you say, "I will cross over o. I will cross over o." You dey there, you dey say, "Na man today." Na drink wey you don still go drink o. One day e go clear for your eye. Because our people dey see getting help for that mental problem, dem dey see am like say na jail sentence. Until the real jail sentence wey dem dey go, wey dem no dey come back, go come set in. So this one na mainly for my women, my ladies. If you have such man in your house, wey dey constantly dey talk all these kind strong strong words, say he wan kick the bucket, he wan cross over. Before any small argument, go say, "I'll do am for your eye one day, my sister." Call social worker quickly. He needs help. Una no dey suppress am. Call for help for the person. Save the person life. Because when they don dey that level, they no dey think well for themselves anymore. Na you wey be wife suppose to think for your husband. If wife kpai like this, nobody dey talk say na your husband o. No, you no dey hear. But make husband your kpai, make you see the way they go grab the woman by akpeku say, "Ìyàwó lọ too, hey." They say na him kpai am. Una take sense o. I see the recent one wey just happen so, the Naija guy wey by himself cross over because of small argument for house. Una see am. The first news wey come out na wetin they talk. They say na him wife na him cross am over. They say na him wife na him mark line give am. So yeah, jump the line. When e be say na person wey don dey talk something like that, if una your hear am first time, second time, no let am reach third time. Call your social worker. Look at what's going on. Because that thing no be joke. E no be what? E no be joke. Na serious something, serious matter wey need serious attention. Una dey integrate well.